Hola amigos, ¿cómo están? Bienvenidos a un nuevo video. Mi nombre es Lucas. Hoy te traigo una unboxing y review, en este caso, de este smartwatch de la marca Soul. El modelo es el Match 200. Vamos a estar haciendo un breve unboxing y una review para que lo tengas en cuenta si te lo querés comprar. Así que sin nada más que decirte, vamos a comenzar con el video. Comenzamos con el unboxing de este smartwatch de la marca Soul. El modelo es Match 200. Ahí como vemos la caja, bastante linda, bastante rígida la caja. Se ve el reloj de color violeta y se ven las funciones que puede llegar a tener. Función Bluetooth, obviamente. Acá, si vamos a la parte de atrás, nos dice de que tiene una malla de regalo de color negro. Este modelo viene con este color de malla tipo violetita, pero también tiene la opción de poner la malla de color negro, así que está muy pero muy bueno. Acá también, si nos acercamos, nos dice de que tenemos que descargar la aplicación DaFit. Te lo voy a dejar en el link en la descripción, pero también puedes escanearlo desde acá, desde la cajita. Si tenés los requisitos mínimos es Android 4.2 y si tenés iPhone la versión 8.0. Así que bueno, bastante bien. Y acá tenemos las opciones que nos pueden llegar a dar: batería recargable, ritmo cardíaco, hora y alarma. Tenemos para leer los mensajes de texto que nos pueden llegar a mandar, también obviamente de WhatsApp, alerta de llamadas. Tenemos la función deportiva con varias opciones y tenemos el contador de pasos. Así que bueno, esto así como viene en la parte de atrás. Y sin más vuelta vamos a empezar a abrirlo. Sacamos esta tapita y así vendría este smartwatch, reloj, muy lindo. Y si sacamos la parte superior, nos encontramos con el repuesto de que les decía recién, de color negro, para poder tener una segunda opción para combinar. Y si sacamos la cajita, la parte de abajo tenemos el cable cargador, que en este caso es función magnética, tiene USB tipo A, lo podemos conectar al cargador de nuestro celular. Y acá tenemos esta función magnética, que está muy linda. Está muy bien que venga así. Directamente lo conectamos y directamente empieza a cargarse. Es muy práctico que sea así imantado, cosa de no tener que andar conectando nada, y va a durar un poquito más. Así como sería, y muy lindo. Y también, antes de empezar a ver en detalle este reloj, tenemos el manual. Acá tenemos también el código QR para poder descargar la aplicación, que también está bueno que lo tengan, y las funciones que viene, que es bastante completo. Es muy resumido pero bastante completo, así que les recomiendo que le den una miradita para que entiendan un poquito más cómo es que vienen las especificaciones de este reloj. Así que bueno, acá sería relojito. Sacamos este sticker y directamente apretamos el botón y debería de, acá está, directamente viene la función, que está bastante bien, la verdad responde bien para ser un smartwatch económico, por así decirlo, aunque esta es la versión más cara que tiene la marca de Soul. Hay otros modelos, pero esta es la versión más cara, digamos, pero bastante bien responde lo que sería el scroll. Tenemos estas opciones, las opciones de linterna, configuración. Acá tenemos cronómetro, tenemos la alarma, brillo, reiniciar. Tenemos bastantes opciones, muy lindo. La verdad que me parece que está bueno, Es bastante livianito también. Si te gusta este tipo de relojes así tipo cuadradito, porque también vienen redondos, creo que está bastante bien. Acá tenemos los mensajes, el formato deportivo, tenemos para ver los ejercicios, tenemos el sensor en la parte de atrás
Para la derecha tenemos todos los títulos, digamos. Forma deportiva, ritmo cardíaco, los ejercicios. Tenemos el clima. Podemos sacar directamente con esta función. Apretamos un botón y podemos, si lo tenemos vinculado con el teléfono, podemos usarlo para sacar fotos. En el sentido de apretar el botón para poder sacar una selfie, por ejemplo. Y también podemos utilizar esta función también para cambiar de tema si lo tenemos vinculado, por ejemplo, con Spotify. Pausa, siguiente y atrás. Está muy buena la opción. Y acá tenemos esta función que la mayoría de los smartwatches económicos imitan lo que serían el de la manzanita. Los smartwatches de la manzanita, pero está bueno también esta opción, me gusta mucho. Tenemos un resumen de de los iconos de todas las funciones que puede llegar a tener este smartwatch. Así que está bastante lindo, se los acerco. Bastante lindo. Se ve bien, se ve claro. Corre bien para hacer, como te digo, un reloj económico. Creo que está bien. Aproximadamente el precio de este smartwatch está entre los 10.000 y los 12.500 pesos aproximadamente en Mercado Libre. Puede ser un poquito más, un poquito menos, pero creo que es una muy buena opción para regalar, para si recién te estás metiendo en el mundo de estos smartwatches, podés probar con un reloj de estos como para ver si te sentís cómodo, si te gusta. Creo que te lo puedo recomendar para que tengas una experiencia con estos smartwatches. Creo que es bastante bonito, económico y bueno, quería tener un unboxing referido a esto. Y bueno amigos, espero que les sirva este video. Ya saben, si es así, puedes darme un like, puedes suscribirte al canal y activar la campanita de notificaciones para que no te pierdas ningún otro video de que esté subiendo. Si tienen alguna duda o consulta, lo leo en la casilla de comentarios. Les dejo el link de mis redes sociales para si quieren darse una vuelta. Bienvenido sea. Y sin nada más que decirle, les mando un abrazo grande y nos vemos en el siguiente video.